Panie Boże, Twój Syn zostawił nam w Najświętszym Sakramencie pokarm na drogę do wieczności. Tak, aby nasz brat Boga, który go przyjmował, uczestniczył wiecznie w Chrystusie, za który żyje i drugi na wieki. Poproszę teraz brata Krzysztofa, żeby wypowiedział parę słów. Zadrżała ręka, serce i atrament żałobny zaprzestał kreślenia wyrazów. Najmilsi i najbliżsi, drodzy i szacowni, sprostając wyzwaniu wyrażenia słowem ostatniego ziemskiego pożegnania przyjaciela, twórcy, polityka, działacza i nie tyle wybitnego reżysera, co raczej autentycznego męża stanu polskiej sztuki filmowej i luminarza polskiej kultury, nie sposób nie przytoczyć słów starożytnego mędrca. Memoria nostrum gladii, civita merinus. Pamięć o nas trwać będzie, jeśli życiem zasłużyliśmy. Jakimiż wtedy słowy pożegnać dziś owego mistrza, któremu z urodzenia mieniali, z wyboru patriota, a z serca, duszy i umiłowania ojczyzny zawsze Polak, ów obywatel Rzeczypospolitej obojga narodów, co z honorem, dumą i godnością poprzez swoją twórczość o swym oddaniu dla Najjaśniejszej zaświadczał. Co życiem i pełnym patriotyzmu, twórczym dorobkiem istotnie zasłużył, by pamięć o nim była trwała. Żegnam cię nade wszystko, jak przystało żegnać najwybitniejszych, a za tym słowem wieszcza najwybitniejszego. Wieś ci jak my posyłam, Bogdan. Ta lecieć długo będzie do ojczyzny wolnych, bo wątpi już, czy ją zastanie. Więc nim Kościuszki Cień i Waszyngtona zadrży, początek pieśni przyjmij, Bogdan. Bo pieśń dojrzy, człowiek nieraz skona, aniżli skona pieśń, narodzie wstaje. Częstokroć i wielokroć świętej pamięci Bogdan Poręba, czy to stając po drugiej stronie kamery, czy też przysposabiając na tamtą scenę podkreowany przez siebie spektakl, w swej twórczości właśnie powstaje tego polskiego narodu zabiegał. Ostatnimi zaś laty jako ten, o którym publicznie i w swojej jeszcze obecności w Złotej Kaplicy w Poznaniu, miejscu, gdzie wszystko, co Polskę stanowi, się zaczęło, mówiłem. A ty, kawalerze błędny, bez giętów, z wstęgą na piersi czerwoną, co za prawdą polską gonisz, Don Quixote, przeciwko smokom, jadom, kulom, grotom. Dziś pod starożytnego pożekadła brevibus momentis summa verti w krótkiej chwili zmienia się wszystko. Reżyser i kreator twórczości doczesnej stanął po drugiej stronie obiektywu tajemnicy ludzkiego żywota. Na niebiańskiej scenie odwiecznego kreatora i reżysera wszechrzeczy oraz scenarzysty wszechczasów.
przeciwieństwie do wielu osób, instytucji, mediów, nawet tych czasami rzekomo patriotycznych, co to nawet po śmierci nie mają odwagi, przy poczciwości i ludzkiej przyzwoitości, wygodnie wspomnieć wybitnego twórcę, a nade wszystko odważną, ponadczasową i uniwersalną twórczość będącą kanonem polskości. Świętej pamięci Bogdan Poręba życiem, słowem i czynem wszelakim, w myśl owej maksymy multi flama conscientiam opcji w ręku. Wielu lęka się opinii, niewielu sumienia. Udowadnia, iż niezależnie od poglądów, przekonań bądź przynależności, lękał się właśnie jedynie sumienia, a czy nigdy opinii, nawet tej niby najbardziej autorytatywnej. Nie na długo rozmowa. Wkrótce i nam przyjdzie się spotkać po tamtej stronie ekranu. A tu wciąż, nad Bydgoszczą, Wilnem, Łodzią, Augustowem, Warszawą i Polską całą, którą też całym swym sercem miłował, krąży i da się słyszeć jego klarowny, donośny, operowy, dotrzymujący wartością ojczyźnianych lud, na pobudkę ludzi prawych, wzywający tego. I żadną miarą komukolwiek zaprzeczać, iż ten, który dziś już tam, gdzie my jutro, zawsze w swym zaangażowaniu publicznym, jak i w pełnym wdzięku szarmanckim powabie, nieodłącznym atrybutem ludzi kresów, a także w ujmującym serdecznością w życiu prywatnym, nie tylko zaświadczał, dawał przykład, zachęcał, obligował, co wcielał w życie i realizował owe zawołanie innego wybitnego męża stanu, kapelana polskiej duszy, księdza prałata Henryka Jankowskiego, a mianowicie. To Polska ma zwyciężać, a nie interesy partyjne, systemy, programy czy strategie polityczne. A wszystko to z miłości do ojczyzny. Niech za tę miłość Bóg wynagrodzi szczęściem i ojczyzną wiekuistą. Pieśń ci Jan Medeł posyłam Bogdanie. Bo pieśń dojrzy człowiek nieraz stona, aniż nisko na pieśń naród pierw wstanie. I nawet za granią, gdzie wiecznie trwa czas i ciemność całunę okrywa. My pamięć, nas pamięć gwiaździsta ożywi. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj Ci wieczne spoczywanie. Bogdanie, odpoczywaj w pokoju. Salve Regina.